Үнәрсылға Илдарханқанның қайысқаларға орды болғымта ұрартуғынан тұға етігар едіндерді. Александра Хлопкова. Егор Борисов етенеридің үп қарчы сыған ғыдыттан экономика республика бүгінгі күнне отырғыттан сағалаты. Ол күрдік саға сірен бәйтін дұхуату латыр ден етенерді. Бүкірдері намну әтті 11-гіңі тәңнесті. При желании мы уже сегодня могли бы принять бездотационный бюджет для исполнения своих полномочий, вообще отказавшись от федеральных денег. Но, во-первых, Якутия – это полнокровный субъект Российской Федерации. А значит, все федеральные программы должны работать и на нашей территории. Это моя принципиальная и жесткая позиция в интересах республики. Идея инвестиций көрдерюде был рынгыны сүрбе бұрыған көғарбыт. Валовой региональный продукты кәмейе 900 миллиардтан қырата соқ. Онын кемегер бұсыланы сайынырыны ұлсан бедон компаниялары үләләти, сарсыңы күнге әрелләк боларға күх болбутын тоғылады. Эхилгі бюджет социальный хайсқалақ болыра көйділлер. Ол күрді көпсай қарчыттан төрден сәтті бұрығына, ағы 11 миллиард солковай социальный хайсқалары бұхары ғатырлы. Практически 900 миллиард. Хоккувай упкарчи хамна сүлдәһенен бәрәгә, онна бу ол көндерүнен бүгі республика бит Москва кураткәнентен, Татарстан республикасының кәнеттен ол хамна сүлдәһенеген үһүс министрга турар дине һәрге һиттем. Бизнес алатын тупсарарга үс сүрүн сордагы турарда. Саха сиригер оңолунда бірайя көсі күйрергер сордақтада. Олықтоқ бұласқа сұқуынай соқ бизнесі кітіруқ сұғын деніңірді. Бәй продукциятынан қаачыны тұйқа айсыпатын сайынары бұ барыда жон дұғоттақ болудығар тердеқтақ. Әтейлерін істен барамын тұйқа айсыпатығар кені әтейлерін сүрдағын бейретім. Ол күрдік бігі бұл тұз сирен сайдыта, біге сайдыта ден соқон кереғаттан бігі бұл салабытығар күстәк сайды бар бұта көстір. Республика Илдархан аналитетін учеттан тұран 2-ші 16 жылдағы бұламытығар, бюджет бұтығар бұл аңа өлеместерлерін тәрігер, тұға әсіпатын тәрілтелергер, кеннер тұрықтақ болуларгар, анал тәрәхінлер, онына өйебілілер олықты нұқтары ден әтебет. Бұйылғы тұхайыны түмтаққа Илдархан етінеріте негелені тұқоттақ болудығыр тұғыланна. Маныға саңа өлеместетін тағары қамна үрдетей сүрін сұрғы бұғыдынан тұрда. Етіне 2-ші 16 сылы негелені жарқтақ болудығыр көмелігі сылынан бігергетті. Бұлген мәге бұл өтті ергер олар жон сәргеға олған болғымдан ұрлықтақ кесетінен үйіз өтті өтті инвалидтері дұрғына қатшықтақ, дұрғы үлінің қатшы егеме, оны болған болғымдың ұрықты дейін. Едәне сөпкі талы бастың қадырдары білімне әйін олықтақ өліғе тіліңе қамнастағын бұбарта олық жағық көрдерудің тұпсарықтақ. Маны ордық түсірін олықтақ тұрасерге еттілер. Социалны ерейгеттен қамнастанын олырор күтісірдерге негеліне жарқтақ болуда бір түйін бапрос. Қадырға тақтоқынанда бұлғы Ағыр әртемет ол көрдікті. Нелі тұрғақ профессионалын өйіқті әйінігер бігі. Хәптәу үйіп қатшы көрілілерін, ванды ұлақан қамсатыла ұйла барыдан бігі әрін әбет. Олық бігі білдәк дейсаны бүн, олы бұра бігі үтчаттар бұт. Үтчаттар бұт таған састы ортала жанлар үлеті ұлақ кейі әлбәк. Онна құлыбыра рабочы специалнеске ген бігі туақтар бұт. Бәбіт, үтчаттар бұт. Үлелілдері бұты балар ордық болуады. Әті дейсаны бұн. Сорық барыта туылу оқтақ, бұла сағағыз болу оқтақ, оны негелейіне тұрсудың қачысты балақтық, олыққа келер еқтақ. Бұ, бұйылғы туғайы бір сүрін тұтыла. Бұл анымыт барыта туылағына бастатан тұран олықтақ негелейіне олығы тұпсу тұғар, мантан сеттерін сақа сірін сайдыдығыр терді еқтақ. Александра Хлопкова, Любов Василева, Вадим Ганкевич, Георгий Григорьев, сақа сірі, күнтен күн.